Okushaba oku kukuriirwe Archdeacon wa Kabingo kandi ogwo ahigire abazaire okwehayo bakaguma nibashashura ebishare by'eishomero ahu abaana baabo barikushomera ngu barekye kutega gavumenti amaisho. N'okumusiima ahabw'okutuheereza eby'okutubaasisa okureeberera abaana baitu, okutunga fees and other scholastic materials. Okureeta omwana omu ishomero ni kimwe, kwonka okugaruka okatunga fiizi n'ekintu kya kabiri. Hariho abantu abaine enteekateeka etariyo ey'okugira ngu abaana ishomero n'erya UPE kandi abaana boona bashome. Museveni akagira ngu abaana boona bashome, mbwenu omwana owangye naaza kushoma tinkwenda kushashura fiizi, niinyenda kukugambira ngu akarungi nikaruga omu tuutu kandi tihariho ekirungi ekitarikukorwa sente. Ogu ayongyeire yaashaba abazaire okwekwatsa Ruhanga baaba nibareeberera abaana baabo ahabw'okuba niwe aine obushoboorozi aha magara gaabo. Omu kusiima Ruhanga, Nangwa n'omu kweheereza Kristo nainga omu kuguma omuri Kristo kikatureetera obumwe, obuteeka hamwe n'obusingye. Niinyenda kubashaba ngu kimwe aha bintu bikuru ebi tushemereire kukora especially beginning with today during this Lent season, omutima gwawe, amagara gaawe ogaheereze Omuhangi. Try to know God more than yesterday. Give time to God more than you have ever done before. Appreciate what God has done in your life more than you have ever appreciated Him. Respect God and value Him at all times. Ebi bigambirwe aha kushaba n'okusiima okukora gye kw'eishomero rya gavumenti erya Gayaza Primary erisingire disiturikiti ya Isingiro. Abu kirikukwataho bagizire ngu nibaija kuguma nibakuratira okushoma kw'abo abaana abaakozire gye kwenda babe ab'omugasho. Mugambe ekigambo standard of living. Welfare. Omuntu ashomire nagyenda omu motoka, narya ebyokurya biri balanced. Naafa gye aha myaka nkaaga naaba naareebeka nk'omutsigazi. Nka hati ndi owaanyu aine emyaka ataano n'ena kwonka tindikusinda. Omuntu ashemeire tarikubaasa kunywa haragi, naarya basic food, naaba aine amagezi. Mbwenu twija aha mukoro aha ngu tubagambire baana mwe mubasisitinge. You are the future leaders, you are the bishops, you are the presidents. Tukakora abaana, omu class hakaba harimu abaana nshanju. Abaana nshanju, abaana nkaaga na bataano baabaasa kwihayo division one. Kandi abaana bataano bihayo division two. Omwana waitu owahererukireyo akaba aine 16. Abeegi bashabirwe kutiina abazaire na Ruhanga kandi bakuratire ebi abashomesa baabo barikubeegyesa ahabw'okuba okushoma niyo nyentsya yaabo. Ekyakureetsire omu ishomero n'okushoma. Ekyakureetsire omu ishomero n'okushoma. Mbwenu ku oraabe noronda results nungi nk'ezi turiyo nitusereburetinga eizooba eri, you must work hard. Administration is a delegated aspect of management Ka warya niiwe oyajwekyera department yoona kimanyisa ngu twena nitubaasa kugira tuta? So headmaster get time, time ei wasigaza nabaza omu meetings mushutame nk'enju y'ekanisa mukwatanise naitwe we look for a suitable competent headmaster Who is going to break this record? This is a wonderful record. Muteerere omugaro ogundi omurundi. Beitu eishomero eri n'obu rikozire gye, mukuru w'eishomero naagira ngu tiriine ebibiina by'abaana okushomeramu ebirikumara. Tufunzire munonga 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 so lack of accommodation netuhindaringa obu naija omu ishomero hakaba harimu abaana bishatu abiri as per now turimu 605 so Kandi tukatuura omu mwanya guri nka vale, enjura ku ekugwa, omutunga guhika okwo oruguru, gwija kututeganisa. N'obu amashomero ga gavumenti gakiine obuzibu bwingi obu garikushanga omu mikorere yaago, amashomero aga geyongyeire kukora kurungi omu kushongora abaana b'eihanga, ekintu ekirikuheereza abazaire hamwe n'abeebembezi amatsiko. Mwebare mwebare management na PTA.